kwv tij neej tsa, tsoom kwv tsoom tij tsoom viv tsoom ncaus na. Hnub no vas thib 28 lub 8 hli ntuj, peb tuaj txog ntawm Phoos Xam Lis no na, kooj coob tas siab nrho na, yuav coj nej mus saib cov kooj no na. Cov kooj txom fav no kuv laus li no kuv twb tsis tau pom dua ib zaug li na. Nyuam qhuav pom zaum no xwb na, coob tiag tiag tsaus nti. Yog hais tias ya los ces khawm tej pob zeb thiab tej ntoo ces yeej tsis pom cov nplooj li na, pom cov kooj ntsuab xiab lawm xwb na. Raws ntawm tej pob zeb ces pob zeb ntsuab xiab xwb na, nws muaj rau qee thaj tsam xwb na. Tuag tshais tiag tiag li na. Yus pais yog los muab yus nplawm, yog yus nqis tsheb mus ces muab yus nplawm yus tsis pom kev tas li na. Kwv tij neej tsa Hmoob, txog teb chaws Phoos Xam Lis no mas, ua txawj tom neeg lawm, cas yuav mus ua txaus ntshai tag npaum li no na los. Ua coob tiag tiag li os, ntuj ces dub nciab los cuag li ntxoov ntxoo los luas li os cov kooj no na. Coob tiag tiag li, daj rhuv hauv kev no xwb. Cas cov kooj no yuav ua txaus ntshai tiag tiag li os cov phooj ywg. Ntawm no yog teb chaws Phoos Xam Lis na. Dub nciab li no xwb na, ntxoov ntxoo los luas li no na. Ua lub zes kooj nyob qhov twg no lawm, koj saib tsaws cov nroj no es rawv nrwb nris li no li na vauv. Rhib neeg tiag tiag li os. Vauv koj nplawm cov es thaub pem no no vauv, koj saib rawv nris li no no vauv. Koj tom neeg no lawm, txaus ntshai npaum no no los. Ua, txhob qhib tsheb tsam los hauv tsheb tag nus. Cov me phooj ywg, nej sim saib cov nroj pem no rawv nrwb nris no ces yog kooj tsaws hnyav dhau heev cov nroj rawv. Cov nroj no nyob ntawm kev no cov kooj no tsaws hnyav dhau os cov kooj. Nej, cas nej yuav los mus coob tag npaum li no rau no no cov me. No ces yog nkag leej twg daim teb ces leej twg yuav quaj li na. Ua tej pob thooj, cov nroj pem no nws tsis yog hais tias yog nplooj, yog kooj li kooj xwb, cov nroj ib thooj ib thooj ib thooj ib thooj rawv nris pem no tej tsob nroj no na. Ua txaus ntshai tiag tiag li os lawv, rhiab neeg tiag tiag ne. Koj saib, vauv koj ncaws cov nroj ntawm koj es ne, ua coob tiag tiag sim neej. Cov nroj no yog nroj paj dawb liab na, koj saib nws muab tsaws ces cov nroj no ces yeej tsis pom cov nplooj li na yom. Yeej tsis, koj saib tej qhov no tsis pom nplooj nroj li os, tab sis mas thaum muab ncaws ya tag no ces koj saib cov nplooj mam li, cov nplooj mam li sawv tuaj. Ho pem no ces tsis pom nplooj li, kooj li kooj kooj li kooj nkaus li xwb os. Ua laus no kuv tsis tau pom dua ib zaug li os. Laus no kuv tsis tau pom dua ib zaug kooj txhom fav yuav coob tag npaum li no li os cov phooj ywg. Kuv ntshai thiab kuv rhiab heev, kuv yuav mus nyob hauv tsheb tso. Ua coob tiag tiag li lawm. Txaus ntshai npaum no na los. Cov kooj no yog kooj txhom fav na, tsoom niam tsoom txiv. Nej cov nyob teb chaws Amelikas na, nej puas tau pom ib co kooj es coob npaum li no na los? Kuv laus no kuv nyuam qhuav pom zaum no xwb lauj. Kuv na, cov nroj paj dawb liab no na, nroj teb yeeb no nplooj loj npaum no tab sis thaum cov kooj muab tsaws tag tsis pom nplooj li os, pom kooj li kooj nkaus xwb os. Tab tom mus qhuav tsis qhuav thiab li. Koj saib tsheb mus luam es ya coob tiag tiag sim neej no. Ya los muab yus nplawm los muab yus tsaws yog tsis paub hais, yus twb yuav luag zoo li tsob niag ntoo ntawd thiab. Saum no, coob tiag tiag. Kooj li kooj xwb na, tsis pom cov nplooj tas li na. Txaus ntshai tiag tiag li. Cov me nyuam Suav na, tuaj txog ntua no na, kwv tij neej tsa. Cov me phooj ywg, cov me viv ncaus, cov niam cov txiv, tuaj txog teb chaws Phoos Xas Lis no nce roob kawg nkaus li no. Teb chaws no ces toj roob pem tseem ntsuab xiab xiab zoo ib yam li qhov ntawm no tab sis mas cov me nyuam yaus cov xav mus nyob pem ntaus kooj luaj thiab. Toj roob hauv pes zoo no, koj nce ib lub roob kawg nkaus ces koj ho rov qab pib nce ib lub xwb na. Tsis muaj ib txoj kev tav taug li na. Thaum ub Suav tsis tau ua txoj kev no mas cov Hmoob no nyob hav zoov nuj txwg hav zoov nuj xiab xwb na. Los mus yuav khoom ces lawv caij nkoj raws tus dej pog nram lub kwj ha no mus puag tim Phoos Xas Lis, mus yuav khoom puag tim nroog xwb os. Nim no lawv caij nkoj raws tus dej nab us na, nab us. Tab sis Suav tuaj ua kheeb fais ces Suav ua txoj kev no tuaj. Lawv tseem nyob hav zoov nuj txeeg xwb na. Rooj teb no hav zoov loj tiag tiag na. Mus qhov no tom Suav ces lawv cov Hmoob ntawm no hais ces lawv tias mus ib hnub ces txog tom Suav lawm, ho mus tom Nyab Laj los mus ko taw ib hnub kuj txog tom Nyab Laj thiab. Thaum ub tsis tau ua txoj kev ces lawv mus yuav khoom noj khoom hnav ces lawv mus tom Suav thiab los Nyab Laj xwb na. Tuaj qhov no tom Phoos Xas Lis tseem tuaj ob peb hnub na, yog tuaj ko taw ho yog mus tom Nyab Laj thiab tom Suav ces lawv tuaj txog qhov no na. Peb tseem yuav pais pog tim cov roob, txoj kev liab liab tawm ib ntus pog tid, pog tid txoj kev liab na, pog sab nraud tig nkaus tus dej loj ces rov qab nce lub roob ntsuab tid ntxees hlo sab tod ces mam qab nqis pog nraum Hmoob zos. Deb tiag tiag li na. Tuaj pem Ub Doos Xais tuaj xyov ib hnub puas txog a. Tsis txog, peb tuaj nram Npoo Tawb tuaj xwb, peb twb tuaj ib hnub nkaus. Tej qhov no nce toj dhau, ces lawv ce pua. Phob cev ces xav tooj ntawm koj. Nqis hav dhau lawm, nqis hav dhau, lub tsheb no ntxeev qhov no na, lub tsheb Suav na. Tsheb Suav tuaj ua kheeb fais thauj roj yom, tsheb thauj roj tuaj rau tom kheeb fais tom tuaj ntxeev no, ntsoog tas li a, ntshe tus neeg ntshe pais kab yom, taub hau ntsoog pluav ti nkaus ne. Nqis hav tiag tiag, plas no lawv muab pua yas li no los lub tsheb ntawd tseem ntxeev thiab na. Kev khwv nyiaj mas sis hais yooj yim kiag na. Cov tuaj ua zog no ces twb yuav luag dhau ntu plas nqis hav no mas, tab sis ntshe tsis noj hab los qhov nws ntxeev ntawd na. Tsis noj hab lawm, ceev dhau lawm ces ntshe nws cia li tso mus ntxeev. Cov tuaj ua zog ua Suav zog num no ces yog tib cov tub hluas Hmoob ntau xwb os, peb cov Hmoob ces cov nkaus tej mab sua los txawj txawj khwv nyiaj ces lawv tsis tshua tuaj mus ua Suav zog coob. Peb cov Hmoob ces tib co nais tsheb tsav lawv cov tsheb pos lis xas thiab tsav lawv cov tsheb ua kab fais no ces tib co me nyuam Hmoob xwb na. Me nyuam Hmoob coob xwb, Nplog tsis tshua muaj thiab. Zoo nkaus Nplog lawv txawj txawj khwv nyiaj lawv tsis tshua tuaj ua Suav zog na. Tib co me nyuam Hmoob xwb tsis tuaj los pom qab khwv nyiaj lawv tuaj xwb los deb tas siab nrho na. Cov poj niam me nyuam tuaj ces muaj mob muaj nkeeg ces koj rov qab los pog tim nroog Phoos Xas Lis no xwb. Los ces twb yuav luag los ib hnub mam txog thiab ces yog thaum yus muaj mob ces nyuaj siab kawg nkaus li na. Yog zaj sab tod ces ti nkaus li na. Zaj ntawd twb yog qab ke ntiav ntsis. Zoov loj tiag na. Tuaj rooj teb no ces yog tuaj ob lub tsheb thiaj nyuaj siab loj me ntsis os, yog ib lub xwb ces tuaj plig rawv xwb, cas tsheb puas na, yuav cas rov qab mus txog tsev na. Ntoo nruab xiab li no lawm tshooj ob peb hnub li na. no ces nce toj tas siab nrho lawv tseem muab cov xi mas no ua tej theem tej theem li no kom tsheb mus tsheb txhob nplua thiab. Nce toj tiag tiag na. Qhov no nqis kiag, nqis kiag mus no ces txog Hmoob zos deb tiag tiag li na. Qhov no lawv tseem muab cov xi mas ua tej theem tej theem no kom tsheb tuaj txhob nplua. Kev no heev tiag tiag. Teb chaws Phooj Xam Lis na, hav zoov luj txeeg pab tim ciam teb Nyab Laj ciam teb Suav. Txij ntua av Nplog ces hav zoov luj txeeg ntsuab xiab ho txij ntua av Nyab Laj thiab av Suav ces hav tauj hav nqeeb xwb lauj. Ua txog kiag qhov no mam muaj xa nyas. Neeg ces tsis paub hais nrib nrib nreeb nreeb tuaj li xwb lauj. Tuaj hav zoov luj txeeg tsis muaj xa nyas li na, lawv lub zos nyob puag tim lub zos raug dej nyab na, lub zos Hmoob Tuam Toom na. Tuaj deb tshaj plaws. Lawv tshem cov Hmoob no puag pem hauv dej los. Tuaj txog lawm os, qhov no ti nkaus kwj ha ces lawv cov zos nyob puag tim kwj ha tid na.